Selâm aleyküm, sayğılı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve men epiñizni can-yürekten selâmlayım. Bugün yayınımıznıñ devamında bizlernen beraber ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl, onıñ reberi Cemil ağa Karikov ve bizlernen beraber bugün bizim endi sevimli yırcılarımız, solistlerimiz Güzel ve Asan Bilâlov. Epiñizge hoş keldiñiz aytmağa isteyim. Ve Cemil ağa, böyle tahminen söz yürsetsek, işte aytsaq, yayınımız aqqında bugün ne bekley seyircilerni, nasıl yırlar olacaq bizde? Elbet, biz mahsus azırladıq, bir qaç tane yır yañğıracaq ve eki eser instrumental şekilde bizde olacaq. Ve biz güzeller bir sürpriz de azırladıq teleseyircilerimizge. İnşallah, onı da diñleycemiz. Demek, qıymetli dostlar, endi siz, siz de bizlernen beraberlikte, atta men de bilmeyim bu sürprizni, bekleycemiz bu sürprizni. Güzelden, Asandan soramağa isteyim. Güzel, belki sırnı açmağa kerekmey, endi Cemil ağa sürpriz aytqan soñ. Lâkin kene de bugünki yañğıraycaq yırlar aqqında ne aytmağa ister ediñiz? Sevesiz bu yırlarnı. Ne içün aynı bu yırlar seçildi bugün? Bilesiñ ki, men soñki vaqıtlarında Tek lirik türkülerinden tırışam ve bugün de öyle lirik türküni yırlacam inşalla, sevgi içün, apaylar içün, qızlar içün inşalla. Bu daimiy mevzu, daimiy mevzu bizim yayınımızda olacaq. Güzel ise. Men içün, men içün ise bu halq yırlarını yırlağanda çoq-çoq da menim seyircilerim maña qoşuldı. Çoq davran, özlerin teşekkürlerini maña aytalar, memnun olalar. Çoq sağ oluñız, episi begeneler. Keçken Yırla sazım peredaçanı baqtılar ve çoq-çoq-çoq sağ ol. Telefon açıp çoq-çoq sağ ol bana Pek aytalar. güzel. Bugün de demek sürprizler olacaq ve endi güzel yañı rolde bizde yavaş-yavaş peyda olmağa başlay. Bu aqta da biz soñ tafsilâtlıca subetleşerik. Cemil ağa, endi birinci yırğa kelsek, Sevda tüşti başıma. Mına, misal içün, şahsiy men içün bu halq yırı. Lâkin siz ayttıñız yayınımızdan evel, bu öyle tam aytmağa mümkün degil bu aqta, e? Halq yırı. Elbet, çünki bir qaç tane cıyıntıqta bu öyle kösterile. Bu yırnıñ müellifi bizim meşur bestekârımız Asan Refatov. Lâkin halq sözlerini yazdı. Misal olaraq, bu Şerfedinovnıñ kitabında öyle yazılı, İlyas Bahşışnıñ kitabında aynı öyle kösterile. Lâkin Fevzi ağanıñ cıyıntığında işte yazılı, bu muzıkada, muzıkanı da halq yarattı ve sözlerini de öyle. Lâkin aqiqat nerde bilmeyim, çünki çoq yıllar devamında bu yır yañğıradı, tap cenkten evel. Cenkten evel yañğıray edi bu yır. Demek, belki seyircilerimizniñ arasında bardır bilgi olğan insanlar ve bu, işte, dava aytmağa belki bu yerde kelişmez, lâkin fikirler bar. Birisi ayta, bu Asan Refatovnıñ yırı, diger, işte, Fevzi Aliyev ve diger insanlar aytalar, bu halq yırı. Eger sizde bir de bir bilgiler olsa, qıymetli dostlar, sizler bizlernen bağlana bilesiñiz. Öz fikirlerini bildire bile. Biz endi böyle tecribe bar, bir çoq insanlar bizlernen bağlanıp öz fikirlerini bildireler. Atta, misal içün, Ğor-ğor odaman aqqında bir yedi-sekiz meraqlı fikirler oldı. Endi keliñiz yırğa keleyik. Demek, bu tam lirik yırlarından sevgi Elbet, aqqında. daa ne istedim qoşma, nasıl olsa olsun, Eñ esas mesele şunda ki, bu yır yañğıra ve milletimiz pek sıcaq qabul etti bu yırnı. Pek sevimli yırlarından biri. Asan bugün bizge onı icra etecek ve ümüt etem, Asan beyniñ icra etüvinden soñra bu sevdalar daa da çoq peyda olur ve başlarğa tüşer, belki baştan soñ yüreklerge de tüşer biraz. İnşallah, inşallah. Keliñiz diñleyik, işte, Sevda tüşti başıma Yırla sazım programmasında. Qıymetli dostlar, diñledik Sevda tüşti başıma yırnı ve Cemil ağa, men añnağanıma köre, sözlerge endi büyük diqqat ayırsañ, manasına, işte, barsañ, bu, ğaliba, böyle bir cevapsız sevgi. Elbet, men de öyle añlayım bu. Dertlerni dağlarğa aytmağa istey, işte, bu türküniñ müellifi. Endi halq sözleri aytamız, işte, bu kene de biz endi köz ögünde tutamız, bir zamanları bu yırnıñ bir müellifi bardır, elbette. Ebet, ebet, şübesiz. Amma kene de siz aytqanıñız kibi, halqımıznıñ tarafından pek sevilgen yırlarından biri. Nevbetteki yırğa keçsek ise, menimce, bu pek siyrek rastkelgen yır. Doğrumı? Aslında bu yır pek populâr çöl Çöl taraflarda. Elbet, elbet. Ve onı çoq kere icra eter, misal olaraq, Qırım çalğı taqımı duet olaraq yırlar. Ve men añlağanıma köre, anda yırda köterilgen mesele de aynı o taraflarğa yaqınca, bu yün ve onen bağlı şeyler. Güzel, bu yırnı siz Cemil ağanen beraber sayladıñız. Ebet, episi yırlarımıznı Cemil ağanen beraber saylaymız. O maña da olarnı köstere, men soñ Kerçekten aytsam, bu yırnı başta bek begenmedim. Aha, ne içün? Bilmeyim men, begenmedim. Cemil ağa maña ayta, Diñle, ne içün sen begenmeysiñ, bir yahşı yır, baq, ana, bek yahşı yır, kerek onı yırlamağa. Men soñra devam etkende, repetitsiyalarda devam etkende, soñ yırlap-yırlap, Oğa alıştım, begendim, yavaş-yavaş yırlar yahşı yırlandı ve endi menim eñ bir sevimli yırlarımdan birisidir, e, şimdi. Pek güzel. Men çoq, çoq memnun, çoq sağ olsun Cemil ağa maña bu yırnı köstergen içün. Ve Cemil ağadan soramağa isteyim, Cemil ağa, siz mahsus Güzelge episi noğay türkülerini bir-bir artından saylaysız. Yoq, şimdi bu teleyayınımızda Bizim teleyayınımızda, ebet, Yalıboy şivesinde olsun, Orta Yolaq şivesinde olsun ve çöl şivesinde olsun, ebet, bu bizim baylığımız. Ve ondan da ğayrı, Güzel özü de ayttı, men çoq ister edim aynı yırlarnı icra etme, yani çöl yırlarını. Güzel ziyadece. Bizde bir erkek noğay bülbüli bar da, ya neçün bir qız olmasın? Noğay bülbüli. Ebet. Güzel, demek bu yolnen kite. Onı zaman kösterir, lâkin tırışacaq, ebet. Tırışacaqmız ve İnşallah. keliñiz, yır kerçekten de pek meraqlı. Yırnıñ soñunda soñ cevap barmı, çorapnı kim ördi asılında? Şimdi diñleycemiz. Diñleycemiz. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz, Çorabıñnı kim ördi? Bu sual, ğaliba, bir insan köre ve soray, pek dülber çorap edi, ğaliba. Çorabıñnı kim ördi ay, Sırlap-sırlap asabay? Ne de aruv cüresiñ ay, Cırlap-cırlap asabay? Ne de aruv cüresiñ. men añlap olamadım, kim ördi o çorapnı. Sual qoyuldı, lâkin cevap yañğıramadı. Lâkin yır boyunca men neni añladım, ğaliba İbraim ağay Pikçiyev bile kim ördi çorapnı, çünki epimiz oña muracaat ettik. Bu, elbette, şaqa, acayip bir yır, kerçekten de, ve çorap yahşı örülgen soñ, adam atta yırlay, oynay eken, yırlar ayta, quvana ve pek güzel. Biz ümüt etemiz, bu sır edi, e, çorapnı kim ördi, bu yayınnıñ başında siz ayttıñız, bir sır bekley. Bu edimi sır? Yoq, bizim sürprizimiz ileride olacaq, daa olacaq. Bu daa sürpriz degil, demek, elbette. Ve men bilem, nevbetteki yırğa, avağa, daa doğrusı, keçkende, mında da, mümkün öyle aytmağa, kiçkene, belki de sürpriz degil, lâkin endi bir de bir müellifniñ avası. Cemil ağa, doğru men aytam? Elbet. Ve bir de bir müellif degende, elbette, sizni köz ögünde tutamız. Cemil ağa, nasıl oldı, doğdı bu ağır ava ve haytarma? Elbet, bizim teleyanımızda pek çoq çalğı taqımlar iştirak ettiler ve arada-sırada özü da, özleri de bir qaç tane eserni teklif ettiler. Yani, kendileri yazğan eserlerni. Men de cesürlendim, çünki bizim halqımızda evel-ezelden bar öyle janr, öyle bir tür, ağrava ve qaytarma. Cesürlendim, men de yazdım ve bu ağrava ve qaytarmanıñ adını da qoydım, Montanay. Ya ne içün Montanay qoydım, şimdi belkim daa güzel bu meseleni açar İbraim usta. Çünki Montanayda pek qırımtatar muzıkanı seveler ve anda toylar da biraz farqlı keçe. Montana, İbraim ağa, men añlağanıma köre, bu Qırımda bar öyle muzıka taraftan meşur Novosölovka bir qasabası, köyü, e, doğrumı? Ve atta rivayetler, efsaneler kite, anda muzıkağa, asılda qırımtatar urf-adetlerine başqa munasebetler. Bu kerçekten de öylemi? E, doğru. Bu, men şaqa etemiz anda Kömerde, aytamız, bu Novosölovka, Montanay köyü bir otdelno bir ükümet dayın, desem olacaq. Tap o qadar. Çünki bu insanlar, bu adamlar acayip adamlar. Bek bizim çalğını seveler, aqiqatta bizim milliy çalğını seveler. Olar çalğığa bezmeyler. Sutkalarnen çalsaq bile, kene, kene Toymaylar. Toymaylar. O qadar seveler cannen. İ o adetlerimiz bar Montanay köyünde. Tıraş avaları çalına, tıraş yapalar, soñ qına gecesi yapıla. Şimdi de bu adetler bar. Şimdi de bar bu adetler. Mına yaqında bizim dostlarımız bardılar. Biz festivalde edik, olar mına qına gecesini çaldılar. Bizler yaqında bardıq. Sünnet toyuna tıraş yapıldı, adet boyunca, bek dülber olıp çıqtı. Cemil ağa, Qırımda tek işte bu Montanay köyünde tek böyle şimdi işte adetler yaşay, öyle aytmağa mümkün, böyle temelnen. Onı men bilmeyim, aqiqatnı aytsam, lâkin tırışmaq kerek, ebet, milliy urf-adetlerimizni Ya sürgünlikten unutmamaq evel de içün. öyle o edi bu yerde. Elbet, onı esli-başlı daa güzel, menden de daa yahşı bileler, ebet, öyle olsa kerek, çünki, misal olaraq, Yaya Şerfedinov cıyıntığında tafsilâtlı yazıla, nasıl toy merasimi nasıl keçe ve qaç kün keçe edi. Ya Özbekistanda bu cemaat endi Qırımğa qaytıp keldi. Özbekistanda qayerde yaşay ediler olar? Olar çoqusı halq Zerbulaqta yaşay ediler. Bu adetlerimiz bar. Çünki, nu, episi yapalmay bu adetlerni. Daa mına dostlarımız bar, Samarqand taraftan kelgen Dostlarımız, tanışlarımız, olar da yapalar. Qına gecesini yapalar, tıraşını yapalar. Aytacağım, mına, eki yerde, eki cemaatta bar bu adetler, saqlanıp qalındı. Daa bir meraqlı bir şey bar, çalğıcılar bile köz aydınlı da çalalar. Ve soñra Kelin evine keteler, soqaq boyu. Bu endi saba. Köz aydın, köz aydın bar, onı çiberekleri bar, onı aşları bar. Çoq Tolusınen kerek olğanı kibi. Anda çalmaq içün cesürlik kerek, men belesem. Çünki toyun saipleri baqmaylar, qar yağamı, yağmur yağamı, zavallı çalğıcılar mecbur olalar, misal olaraq, çalğı aletinen kitmeye. Adet demek adet. Ebet. Ve Cemil ağa, onıñ içün, demek men añladım, siz bunı episini köz ögüne alıp, çünki cesürlenip, çünki o yerde bizim milliy adetlerimiz saqlı olğanı sebebinen bu ağır avağa, haytarmağa Montanay adını berdiñiz. Elbet. Endi keliñiz, qıymetli dostlar, şimdi bizler tırışacamız bu ağrava haytarmanıñ yardımı ile Montanay köyüni, qasabasını ziyaret etmege. Montanay Agrava qaytarması edi bu, qıymetli dostlar. Endi men añlağanıma köre, Cemil ağa, anda Montanay qasabasında ötkergen er bir toyğa sizni çağıracaqlar. Çünki bu avanı ya da notalarnı yazıp çalğıcılarğa darqatmaq kerek. İbraim ağa endi notalarnen toyğa baracaq, mına bu notalarnen. Bilmeyim, nasıl millet qabul eder, lâkin er afta menim vaqtım yoq, çünki anda er afta toy. Amma Endi Montanay olğan soñ, men eminim, işte, begenerler, menimce, bu Agrava haytarmanı ve ğayet populâr olur, dep ümüt etemiz. Elbette, belki, öyle olmaz, belki, bunı ayat kösterer. Kene de pek meraqlı oldı em Agravası, em haytarması ve er alda ne qadar ziyadece bilseñ, o qadar güzeldir, bu şübesiz. Nevbetteki yırğa kelsek, onıñ peyda oluv tarihı pek meraqlı. Men añlağanıma köre, bu endi sürprizler başlandı. Evet. Doğrumı, Cemil ağa? Doğru. Bu yırnıñ adı Aluştanıñ ortasında, lâkin bu, nasıl aytayım, qoyulğan ad, e, şimdi? Ebet. Aslında bu türk yırlarından. Ebet, türk yıldan ve ondan da ğayrı ne mülkün aytma, bu Atatürkniñ eñ süyümli, sevimli yırlardan biri. Pek meraqlı. İşte nasıl oldı, internet vastasınen arada-sırada men baqam işte, ne yazalar, nasıl türküleri bar. Ve eşittim bu türküni, soñra meraqlandım, cıyıntıqlarda baqtım, notalarını taptım. o yırnı. Nasıl cıyıntıqta notaları tapıldı? Mende evde pek çoq türk cıyıntıqları. A, türk cıyıntıqları. Türk halq muzıkanen bağlı. Ve daa ne mümkün aytmağa, milletimiz bu asırlar boyunca pek çoq yırlar, aynı yırlar Türkiyede icra etile edi ve Qırımda, lâkin farqlı variantlar. Eñ parlaq misal, İzmirniñ kavakları, bizde Çaqıcı dep aytalar bu yırğa. Evleri bar suv başında, aynı yır. Bir çoq yırlar, demek, em Türkiyede bar, em de bizlerde de bar. Elbet, bir dalda eki kiraz. Lâkin, lâkin söz, sözlerde, yani türkler aytalar, güftelerde farqlar bar. Nağmesi endi bir qala. E, bir. Çoq, biraz deñişe bile. Ve bu yır, siziñ fikriñizce, men añlağanıma köre, bu da böyle yırlardan ola bile. Belki bir zamanları bar, Elbette, biz bardır bizde bir böyle. adaptatsiya kibi bir şey yaptıq. Qırımğa. Qırımğa adaptatsiya. Ve endi sayğılı teleseyirciler qısmet keserler, baqarlar. Menimce, güzel bir yır oldı. Güzel icra etecek onı. Güzel, şahsiy sen içün nasıl peyda oldı bu yır ve nasıl duyğularnen bağlı? Bu yırnı mağa Cemil ağa teklif etkende aytqan edi. Sen diñle, amma ma, men içün bu yır azçıq sadece körüne, dedi mağa. Men, soñ biz diñledik internette, internet vastası ile. Men bu yırnı diñlep soñ, Bir, birinci notalarda buğa sevdim, sevindim bu yırğa. Bu, bumı sadece yır dep. Cemil ağa aytamız, yırlaymız bu, bu yırnı, tek bu yırnı. Pek meraqlı. Demek, birinci yır bu edi, Çorabınıñ kim ördi? Güzel onı başta begenmedi, soñ begendi. Bu aksine oldı. Endi birinci notalardan begendiñ. Birinci notalardan begendim. Daa bir aytmağa isteyim, bu yırnı men Öz albomımne kirsetecem, inşallah, qısmet olsa, Cemil ağanıñ yardımınen. Belki, azçıq zemaneviy aranjirovka da olar, amma bizim halq aletleri canlı yazılacaq. Zemaneviy albom ya da güzel zemaneviy bir, bilmeyim, bir kontsert programması bu aqta ne aytmağa mümkün? Men bilem endi laflar kete bu İnşallah laflar kete, elbette, biz de tünevin Cemil ağamnen de laf ettik, programma vastası. Solo kontserti aytma mümkün. Ebet, kontsertim inşallah eki bölümde keçecek, bir dane bu zemaneviy bölüm, ekinci bu halq yırlarından olacaq. Qısmet olsa, inşallah bir sürprizler de terançıq azırladıq Cemil ağanen, terançıq tüşündik, ebet. Bu ne vaqıt olacaq, Cemil ağa? Böyle tahminen aytmağa mümkün. Tahmin küzde olacaq. Küzde. Men bilesem, ebet, eñ yahşı mevsim. Kontsert içün. Kontsert içün. İnşallah qısmet olsa. Belki öyledir, e. Ve keliñiz endi, işte, sürpriz-sürpriz ayttıq, keliñiz endi yırğa keçeyik. Kerçekten de acayip dülber, güzel yır ve menimce o da halq yırlar sırasına kirer. Aluştanıñ ortasında ne var, aceba, bunı şimdi güzel ikâye etecek bizge. Aluştanıñ. Keçmez ele, biz çalıp oynarmız. Pek dülber, kerçekten de başqa sözler yoqtır ve Cemil ağa men añnağanıma köre yırnıñ sözlerinde biraz deñişmeler oldı, adaptatsiya, e? Ebet, ebet. Bu halq yırlarında böyle şey olması mümkünmi asılında? E, bar. Ve nevbetteki yır, misal olaraq, bizde Qarılğaç olacaq ve milletimiz pek sıcaq qabul ete bu yırnı. Lâkin qırımtatar yırı degil. Ve aslında böyle işte adet-anane bar, bir halqtan başqa halqqa keçkende sözler deñişe bile. Bilesiñmi, Ridvan, şimdi nas aytmaq mümkün? Kene de şimdi mecbur olacaq hatırlamağa merum bestekârımıznıñ Ya Şerfedinovnı. Onıñ kitabında bir bölüm bar, Melodii drugih narodov, voşedşie v bıt krımskih tatar. Misal olaraq, Kene yeşillendi dağlar, Em sevesiñ, em sevmezsiñ, Dertli qaval. Aslında bu qırımtatar yırlar degil, lâkin. Olar oldı endi qırımtatar Oldı, halq elbet, elbet. yırlar. Ve elbette, belki bizlerge öyle körüne, şimdi ise bizde yañğıraycaq, yañğırağan Aluştanıñ ortasında yırı de bir qaç yıllardan soñra ola bile qırımtatar halq yırı ve şimdi ise biz onıñ kirgen vaqtında Yaşaymız. Belki, qırımtatar ve türk muzıka, muzıkalar pek yaqın, pek yaqın ve endi biz onı ayttıq ve qaç kere icra etildi studiyamızda, lâkin biraz farqlı variantlar. Misal olaraq, bir qaç tane, bir qaç kün, bir qaç afta evel, işte bizde Saba oldu yañğıradı. Bizde aynı bu türkü, lâkin qırımtatar variantı bar. Ve şimdi yañğırağan, yañğıraycaq yır da endi halq yırı olaraq qabul etile bir çoq insanlarda. Lâkin doğrusını aytqanda, bu, elbette, qırımtatar halq yırı degil. Lâkin oldı öyle ve Asan Bilâlov buña öz issesini qoştı. Asan, men soramağa isteyim, bu, işte, Yıldız, Ukraina yıldızı, e, olğanda o konkursta ne içün bu yır seçildi o zaman? Birinciden, bu yır şeñ yırlarından. Ekinciden, o şou Narodnaya zirka bütün Ukrainağa Kösterile edi. Kösterile edi. İ bu yırda bir-eki rus tilinde sözler bar. Añlayışlı olsun dep. Em de siz Zlatanen beraber o zaman yırladıñız. O da, elbette, köz ögüne alınğan edi, e? Aldı, özüne repertuarını da aldı. Bilesiñ ki, vot mına yañı yılda böyle oldı, men Zlatanen çalışmadım, o Qırımğa kelip, Çalıştı yañı yılda i cemaat oğa sumarışın sumarladı qarılğaçın o bir dane bir özü bu yırnı yırladı işte. Demek yavaş yavaş bütün sözlerin etot vıuçılı. Yavaş yavaş ukrain halq yırı belki ola bile ya da bilmeyim başqa millet halq yırı da ola bile endi Asan ve eñ başı sürpriz olacaq bugün. Asan ve Zlatanıñ teşebbüsi ile endi Böyle şekilde o da icra etilmedi, doğrumı? Böyle ansambl. Bir kere, bir, bir kere biz yırladıq onı. Kezlevde bizde Kezlevde. kontsert olğanda biz aynı şekilde onı icra ettik. E, doğru. Men, Aqmeçette 28 e, amma martta. televizion yazuvlarında böyle Yoq. şekilde ilk sefer yañğıraycaq. Qıymetli dostlar, Kerçekten de pek meraqlı şekil. Bu da yayınımıznıñ sürprizlerinden biri edi. Bu noqtada biz sizlernen sağlıqlaşacaqmız. Bugünki yayınımız soñuna yetti. Lâkin emin oluñız, bir aftadan soñra biz kene de körüşerik ve bugünki kibi meraqlı yır ve nağmeler yañğırar. Bugün ise sürpriz, demek Asan Bilâlovnıñ icrasında ATR telekanalınıñ zil tutuvında Qarılğaç yırı yırla sazım programmasında. Buyurıñız. Papirosım yanıp turğan vaqtında, Razreşite prikurit. kelgende közün aç. Hop! Hey! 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 Evimizge barayatqan vaqtında Ostorojno, mamam spit, demediñmi, qarılğaç? Hop! Hey! Hey! Ay-hey, qırılay köz, qırılı saç, Qayda qaldıñ, qarılğaç? Men kelgende közün aç, Seni sevdim, qarılğaç. Hop! Hey! Severim qara qaşlı qızlarnı, İç bir vaqıt unutmam aytqan sözüñ, qarılğaç. Hop! Hey! Hey! Hop! Hey! Ay-hey, qırılay köz, qırılı saç, Arqam tolu qara saç, Seni sevdim, qarılğaç, Men kelgende közün aç. Hop! Hey! Я люблю чернобровых каракаш, Никогда мне не забыть Aytqan sözüñ, qarılğaç. Hop! Hey! Я люблю чернобровых каракоз, Никогда мне не забыть Aytqan sözüñ, qarılğaç.